Jadi semuanya mediamu raja ni ululana nabui terpesat tu rajai hidup nama dua tak sudah purunang sosakku jadi dia tak sudah pasaha tu rajai ululana ni molo tu si zaman ditang abetum na sosiadi molo tu mohon tang masuk pada kerja nami akatulang na lagu tulang na urju tunglas rani badan lo iras ran jodi ni rajai sigo go dihagi raja nami kabe naik dengan nami ma boru nang nami alani kalau misalnya nami baik to sapur para bebe asmatu oh mas tak jadi jujur ma nang boru nami doh boru nami
Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, Ina kosong, masa ini tanah dibuka, bangsa ini tanah nyata, kita bergoyang, bersama musik kota, mari bergoyang, bersama musik kota. Ulang dombe, kita berkusut di udara pahita. Borumuna na kami parumain namin, nira ko na rin kami ilamuna. Laos na sa tikiyo na ganun na. Lain para nagugulong. Dua muna, raja di ulo namin yung Sabardalan dua ada pulang. So dia be. Turu so Bravo idahat kok jangan tak boleh mah. Hindi hopa. Belum sa rumah. Oh di dia be. Turu dia sa Orang dah. Tugurang na pinasuna. Paguna tuda itu saudara tuguri. Si baliwa ibu yang si batoro tuguri. Orang kami aku muna dapat satu di mas namu. Ulah nami macam ni mah. Dalam ini dulu. Nas. Ayo sudah berada ni. Sudah, okey. Nabu. As mo kanyo, huwag nang salutan tapos masulat ng talibata. Yung nagpalayon ng na lang yun. Ito naman talibata. Nagtong kita sa mga sinuha mo na magkaro, lima, ilan ako sa tama. Ano, jolosan pumujo duso. Mau sa barko tan jangan jolosan ojo. Gulano. Nasa barko tarin. Talibata makaranggoy mas. Hoy. Upar hokom terhubasi. Nasa barko tarin. Buat kawin na tumijan. Kami yung gula-gula namin. Agarin saya. So, amang baru, le, kamu jo tu ulat tak kau itu. Tu so, kamu jo kau itu ulat tak. Na baru, kamu tu so. Betul. Oh, lo kabu, nari, kabu. Na baru, hobire, hoburu, rohani tulangmu. Di pertikienon hinorhon nilas nirohanta jalatanyang katulibata mabon idealas do dekke si mudurudur dekke sahat dekke tiyo tanyang nami don tulibata asal gitu dikir na magihut las rohani matalibata lau pasatok pasu-pasu na tuhamuna mudurudur hamuna tudolok tuturuan sahat manauli sahat manarigan jalagajang barita gawe kejang barita horas na laho si pancalo muna molo tuk songipion beredo toboru songo puda-puda diuhum na boya basat tani las marwani badan mo las marwani kedim doron na songo padokon ni na dua asa hauman si jaramo manina di songo bidem dia horas matong berek kudo boruku mancalo tuipas na mahami at katulang mo kahula-ulam napsato sino ko di makabere do toboru Matutu. pasat kal pertikyanon Ikan. Ikan, itu. Buat kamu tentu sah. Arok dobe apeta sama ikan asu itu ni. Mauriate mardongan puji-pujian di pasahat nasarawan nabi Tuhan.
Aratakan sebagai lau kami padongan yang muri kami. Mudai na sugut satu tikio dari Tuhan di bagai sekai pasal doa kami mangula silon nami. Takkan sama nabi nato mana Tuhan. Dina mangara pasu-pasu perbagasun. Anak do boru ni huria misi ako marhite na posom. Aradia dari Tuhan mangido kami tuho. Baik mana sida keluarga na rengga di depan nami. Terlumubi ma di hadapanmu. Leho tu nasida tu cikir dengan Tuhan. Tubuh laklak, tubuh sikoru, tubuh anak nasida tubuh boru. Ma bahilas roh nasida. Maruru lupe siron nami Tuhan. Hopar tu ada batak ngami. Arani mangiru kami Tuhan. Jongjongi mauran nami om. Di bagasat dami dok nasi roha. Asabui martu mauran nami Tuhan. Di bagasat dami dok nasi roha nasokoi. Takas Tuhan. Naing mas pangano mahami, siar hamoram mintero kami, mangido kami tuho, jumuru pasu-pasu pangano asal pangak kami, asal gugur kami, menguduti ulon nami, terlumubi manguna na upartulo kami. Jumuru sesa Tuhan, dosa pangarison nami, asal tamahami asatan ni pasu-pasu. Moriati mari hore Tuhan, marhiti anakmu Yesus Kristus, martangia kami Tuhan upamu. Amin. Deke si muduru duro aku niula si godang rapuo mudurudu anak dohok boru dihamu atau kamu nadi miliki aturmu say marlabu Marsia cua mahamu Boruku hasia Ngot maakapodao Aku nitangi yang namar linangi Aholongi mainan Kisona marang susah boru hasia Marsia jarang-jarang mah dina murah dihamu Say Roma tuai tujomu Ponang ni hautora para saran ni satua
Tuhan. Peu diuto ni selunga kapino parmo. Ima siyanami berhalaru binasa matu. Samping muna Mas Obek. Iya. Doan sari sam takas to di boto mang sonuti ngono durang do otikna mariti hon namajalo pasu-pasu pagbugason di boto nami do idan nami siya bagas choro nito hatay ang tiyak ma tujuluan na rihona ito do tirinibe diuhang dapotan kasilas ni roha tubuan anak tubuan boru tubuan udah besar buat jadi di sono ay inongol sa taon molope tu dia pakai omong molope tu tujula tutong ginama padayam tujulan na rin molope tu sira tuacim nama padayam roha kasilas ni roha tujulan ni roha kaya kino jadi tubar pakai pakai omong isono ay isono ay kami suara anak langsung dia benuain na orang lubing ngono beri itu kumandong iso jadi semua lima sirohon na minong mau lihat mak. Saya di Bangkok terkurang dekat. Amporok na ulang di Bangkok. Karon di sebetul muna ni. Horas. Siapa kamu? Kamu masuk kuri. Betul.
Buaron Leha. Sudah. Oke. Siapa mereka? Lera pura lera tu sada karena bersurati. Mau na tema itu hatta malah mengingat dari tanah baru nami. Main petala yang baru. Opar tuak kalau siro hatta mengali pasal kondison. Di dalam tori. Lepas nak opar di rumah tidak kasih betul pada mata. Oh makan dauli, oh makan tinggal. Pasuk pasal makan di mata tujuan di rumah. Pun karena dari baru. Maju tu ketulan. Ina mapuli ulay naipe na manggoi na hurang gokma raja na mauluta o mapanggoi na ngalimuto ko sa luhunay gokma kanawina gokma kanaligar dua pengawal lain Gabi. berarti kenon sada anak sada puro mahita malihuton kelekso Gabi. Bolo marga nami, marga si Hiti Romang. Gabi. Marhiti memang aparas duli. Kita dinas tiro hatay. Dinaw kudalohami. Tuhor boli ni borutay. Sinamot. Dinamot ni borutay. Marhiti ma aparas duli. Na kudalohami ino at masiragya. Alay. Mamoto ba? Rajay, para namin naman, alagudang nyo, naulot namin, nung atong sudabi ko, padaw kami, pagkaparagin. Molobet, suot yan doon, nabuti masaat namin, doon sa nasirokan namin, radahon, lasi sa daanan sa lubong dati, last maro kami, amuna, doon namin, tupot namin. Gabi masalah oras, terpasa ako sa to. Ilo, dia masih hijau. Mau lihat ma dito hatta. Parhorasan matotong nang do dito sa luhuk na lumowi di partikianon binutihon ni berenami naong hela muna na mangalak boro muna na binatagdahon na sisa da hela hita sisa da bere hita sisa da boro hita amang raja renggolan hata ni da dua-dua do namad dokonong asa ni sabihom maninna sa sabi jala sinakulhom maninna hudali di partikianon binutiyon ni pamoroton molotumpe hudoko kami hamuhom pardi pada datani yang gidoli kami parjolo marsad dawi laos mangihutusi binatakas dinehon di bata holong di berenami doho di boruta laos marhidehoni akaraja di pamorot taromat na untuk kamuna dinalaho pasahato sinamuti takas boto anak ni raja doho tung nasobara di budu doho mangatos sinamuti yang godang di pasato tuhahani beredatamu kami betong masiguk las di rohanami mana pinatuduhon na sisa dahela sisa daboru iya buluho aparasidoni di jolo kami madipuri iya bolo kami di jolo ho madipuri ang giyak matutikir na mangiut di paso-paso mata di batama di hita akka silas ni roha naong takasi sa dawuro si sa dahela hita di paragilingaton alani sinamo na pinasa mo naman nung atong masego las ni roha nami dohonon nami masongo padok penina dua-dua bago na marhal tumatong takas niya gagat di rubian sinama nong bisa loho amang si raja di pamuroton nung nga di pasato to kami oras mahawi naman jalo tuhi pas nama para sidori na pasato sidok buti majalo to amang raja nenggolan so nido to ho beri hasian doho to guru di sonari nung atong takas di udurhon neona para sidori namyon ro madawoto kami tulangmu amongmu marga sisiti pinatadahon na iba na si sada anak si sada buru
Iya bulu hami di julu hasida may budi. Iya bulu hami di budi hasida ma di julu. Hata ni dua nama dokon. Hot do zawi hot. Mula sumber bulang-bulang nina. Manang na boru ni sa media po. Tong do boru ni tulang. Boru hasian. Na tuto madokon naking boru ning bulan. Alay bulu hami madokon boru hiti doho. Boru hiti doho. Ima binutihon ni naong masih hahulong ako do anak na hububusan yon. Ala nini nung natutakas sa lohami sinamo siya damangon ima sinahok mi boru hasian na pinatagdahon na si sila boru si sada anak. Ala ni martanging mahami to debata tutikir na mangiut di pasu-pas taribata di borukku di berekku di helakku di borukku akka silas niroha asa jumpak sungka dokon nila dua-dua asa martak taman nila baringin marurak matong nang jabi-jabi bira mato di baringin horas mato di matoku tupakon niyo punta mula jadi asa anggiat ditupak panggabian ni anak di panggabian ni woru asa jumpak sungka dokon nila dua-dua asa artia manin na bonani ari si basa na matong bonani bulan asa tubuh masang kerlay ditoruni sapura-sapuran tutik kari naneng roh di pasu-pasu amat tadi batama di tonga-tonga di keluarga di berekku doho korokku anak nama lamatai rot boru si bulan tunga para takas matongi boy may pangalua-lua bolo tusok ibe dia kasani suara nauli suara naringgan na boy habasat tami majakom mabayaran majakom matotong nang lot partudin niyo muna sa luna horas manihita sa luhuna horas jalo memang musiknya sama jalan Amang nama kami di bala seperti kianon dinang malasiro hahami pada dahon ima nasi sada anak sada buru hami di tulang di hela nami marti dema nama nami kami satu kami dong nanti perang itu nami asal aja bang hutang nau partusi asal dalam kami jauh dan kakak Darion Jangan kalau mama nau partusi
memon jepit do pede pikiran nyon jarang magulang berbuat tuan do jarang do bigion udah siap kami ke tujuan alami setahun namin na baru dijepit ni pemikiran ni para memon bodoh kami doi na ikon boy do na baru lau mangazum sa na so dia sifat do pangalakan ni para memon na baru dah ostoro harami na baru na ikon adjua-adjum na magnadoja mo na pabudai asa angkit matperfui sa luhut na akabuda akakanituhan nau tinangon ni paru may mo anak mo nagabi rohal di donga-donga ni Panginoon napalagacat doon namin na baru o situturohan namin na ikon pradi doon na mga graduate doon mga jajar namin na baru dah alani ba na baru di ba sa pagtikyan noon dalam di pasok-pasok na nagpasatuan namin di buhari maun kos pasamot asima tuturohan ni mata di bata masamo na uli masamo na lingga mau tujulan nerion laho mga jara-jari laho bermudu-mudu baru main mon doa paupun naik bersama-sama ni Tuhan sian anak bapak na budak jadi di budak nak marang di kargana dan apa lagi sebenarnya kamu nak baru alai jalan yang pas-pasu lima nagawi masalah gue pasang atau di amata di bata angkiat mai mana mau naudi mai mana mau dengan tujuan nyareon solidor las parohan nak baru pasang kita bye musik jadi semua ni mah disita taluh na rombongan asia si dikalang
Ya pasang kami nang punay sa wiki. Saya mau malaking hatani kita saya sadar mau minang mulai nong permungkan saya maglabas ni roh ano laki pasahat mo madiri mo Tuhan wala dito pangaluluat ka semua hatani pagkasalbay ka mando wala anong at sa jaw ko jaw wala ko ba hindi may ngotang minang pasahat mo madiri mo Tuhan jadi lu na mulak pe adua kamu pangarap kamu sehat-sehat menang jala kita baik Tuhan mah Tuhan mu pastarian jadi semua akan terasa mah Tuhan dapat mah dua anak mau nang Tuhan bisa berdua kita baik mah paling mau sebelum kata mah kuat sudah mana cari baru Ke anakku. Ya, halo. Oh, ya. Jadi sama nama tayo dire. Jadi mau latih mari tuata, mau latih manak di bawah ata, dengan pangasi roha kita dipikir naon, di pasal Tuhan, do ulot do roh ulan
kanahuri pangalapuhin. Alam ni, iya kita percaya kami mamirik sa tarani kanapuhiyon sa manido ng lapok ni Rohan ni si Hokimon. Mula humirik si Hokimon, mula siya puhin na sinapok niya. Ate, ido ka? Ido ka naman? Ido tulak. Dahulu tulak. Dak tulak. Matang kasi ba ito pagkakas namin mga episode angka simatuak. Ako ma simatuak siyang kanak. Ako nomor 2, nomor 3, kita baru nomor 4, nomor 5, nomor 4 masih ada langsung nomor 5 pelayaran tempat yang hilang. Jadi pos marwata matangin kita sa buhay dari mamos matang menete. Jadi di ho berkuasa. Memang politik di jalur ni bapak doho oma si boru si boy doho. Ale honong adong parhalang ulung. Berarti lang boy biho may turut kereta asa gabi adong sada dosi roha. Kalau di pareta si hoki ko mabatin oriket alusi. Dari toda unang buah be sarong tiki haman jauh mo di jilon di baba do oma. Ala holang kode boru tunggu di baba do oma. Tapi besok di jilon di sematu amu ya ko iro nanan jauh unang. Itu dari do mudah inang boru raja dah. Itu benar huluk na tahun na saya lihat. Kuna kamu do kakak motok tu tetap markasi hoki. Lasroha berarti nadaga do parawati guru ninggolani iban na ide markasi hoki ni. Asih marwani tutuhan. Saya di dan Tuhan penyamu sada desnya roha nalaho mamuka rumah tangga nagaruan. Ikon mabiari ba ma rumah tangga berarti kepasahaton diri ni batu Tuhan ni. Aido raho ni asam ningkat dihida jol mana mangulu. Jadi pe anak telah. Jadi on di pasatane ulos tu abarane laku berarti uloson adong gunana. Diberi kamu do nak piningan akar jadi pamoruam ni makada mulosi. Baik pe dihamuna dia kana bardongat tubuh. Terlebui ma di rajani hula-hula di nomor sahuta. Buat kamu mama udah coba dibuat kamu mana seperti kira deh. Jadi saat mau tuh hilang tuh bah makor Ko marminggu, nakolan na ito mong dadaw dolay marajin marminggu na. Asal mo salah satu. Antar mo sila mi.
Ngabe na sa. Heto jo, adong do si patahan to ni ibo to na to. Oh, boleh aja mag hula-hula. Napatid dolo sa puluhan na dito. Buah, narong tulay, orang tibotot ko. Pas baru kita patahan na to. Bakit tibot na dito? Okay, nagdo may tulay natin. Last row mo do kay na. Rap dohot akka amang borong. Namborong. Songoni ng akka namarhalong roha. Alani pasroha nami nagpula gadyang ingok tauma songon ang gamitan ni amang pandita nakiningan natin. Berarti boleh dihatahon tuamu hata gamita berarti ngatur mo tamoy. Dan berarti pas ikut sada jalan persoalan. Jadi disuruh ang kerjaan hulalan terlemudi arok do ulos yan akka baba udang nasa Kalimantan. Do pung punang buhay na. Pero tupe perwakilan apa sahabat ila tahu nas marohani hamu ila do tobor pura. Asa soal negatif ma asa itu masuk pa golak pengaruh tung sonok te ulos na buhay terpasang kami. Dia kaharap ke hula-hula. Songon ini nang ambor, songon ini akka keluarga dewa tama totong namang kowi pasu-pasuna amang pate nak boleh manggil beda deh Holoki natubusian rohaki holomido nama calowi sadamahitana dua layon rodi saleleng ni